Tuni'n a i gam sung ah election bang leng hong nai ta chih thei chiat a, maban ah MLA election mai tuah di chih thei a. Tuma lam in a, Lamka tawk in a, Saikot constituency sung a lampi siatna te ahihkeileh mipite haksatna khenkhat te khua khenkhat i va cover a. Huai tungtawn a khua kisat apan a lampi bang leng kibawl nailou chihte khong kha a kimu a. A kipona mahmah mai a, mipite haksatna theisiam kawm in a tuni'n a Saikot Assembly Constituency a ka intending candidate tuni a ka heutupa Doctor George T Haokip a houlimpihna nei leh chi hi a. Aman a bang ziak a hiai bang a, doctor khat hi a, politician hi bang hon ngungkol a chihte kha lunglut huai pi di om dia i gintak ziak mah kha, lametna mipite'n leng a neih ngei uh lametna toh tuni a houlimpihna nei sawm i hi a. A masapen in a tuni hun hoih tak non piak theih ziak in a ka tungah, nang leh nang kha entute'n a chiang sem a theihna ding un a maw, self introduction non kinei thei diam? Well, kei ka min chu Doctor George T Haokip ahi in, T stand for Thangpulak ahi in. Tutu ahi Indira Gandhi National Tribal University a faculty, Department of Political Science and Human Rights a oja ka hi a. Chuleh, cha nih ka nei, pasal khat leh numei khat. Chuleh, keiho family hi ka nu leh ka pa vang om ta poi. Pasal guk leh numei khat ka hi in, Pathian lungsiatna in ka bawn uvin ka dam uvin. Tu chung a hi Pathian in tha a sa a leh, 59 Saikot Assembly constituency a hi intending candidate khat ding a kong kipi lou ahi in. Kin a mai ong a chi pei ding a, gam leh nam tu ding a chu sacrifice ka bawl ta. Oh, doctor khat laisiam tak leh hehsepna hoih tak nei na hi chih kha hon gen a. Huai kawmkawm in a hichibang a, bang ziak a electoral politics a kha hong lunglut mawk na hia, bang a na tupna bang ziak pen tak a? Hichi question hi mi tamtak in dot ta na. Job hoihtak na nei, you are university professor. Why you want to leave and contest election? The question hi, it's already a very common question hi. Tuni a public henga ka sei nuam chu, hi nge, right. As academician, nam piak ding na i tong thei. Te ka na sei ding a Gangumei Kamei ho, Pu Doctor Nehginpao kiti ho, chuleh M Khalam kiti ho, through writing, through mun chuam chuam a, platform chuam chuam a lecture bawl leh conference, workshop, seminar la chi, through contribution of research work a kon a, nampi chan nam khat a chu identity politics, history leh culture a dinpih thei uh. Ahinla, tutu a immediate need of ho, heimite a ding a hi. Chi hi academically a solve bawl thei ho. Some people must sacrifice. We need right legislator. Ti hi tutu a ngaihchat hi ka het khak na chu. A scope chu as academician faculty ka hihna chu scope hi limited in ka mu in na. Zia chu gam leh nam tu dinmun a, dinmun uh hi at stake. Chi hi kan khangthak ho, youth ho in pan i lak lou a khawk tai ti kha na chu. Thingthang sei a chu, it's like, you know, I have really sacrificed. Zia chu politics a chu kilutna, public representative khat hihna chu, lawmakers ki thei, constituency representative ki thei, i nampi a dingin assembly a voice ki nei thei, party meeting a voice ki nei thei, ti pa chu choose ki bawl hi. Hi chu, we need kind of action. Somebody must speak up. Somebody must, you know, politically defend us. Zia chu tu chung a hi, from academics to politics a ka view ahi. Yes, I do recognize academician role important na. Ka sei kha ma, like I said, it's somehow limited. So I have to shift my position from being academic to politics, so that I can practically stand for my people. Saikot constituency sunga kha intending khenkhat om mahleh, tutung a kha nang voice nei pen khat nai deuh kon chi sim a, a bial sung bang leh na va sik tham ta chih bang leh, news tungtawn bang leh na kiza sik a maw. Ei toh kisai bang a nang na bial mite na va vehna sung a maw, tua na candidate na sung a, na ding bial sung a kha bang a poimoh hia na va theih, na va muh khiat te na gen thei diam? Yes. Eiho electoral politics hi thingthing a sei a chu, we are far away from democratic election ka ti nuam. Ahi chu money power, muscle power, tradition dan mah chi ta chu. Contractor background, business background, ahilou ahihleh insurgent toh connect nei ho a ding a bou politics a hi current um dan in om ta in na. Hichi culture, hichi tradition pa hi kei vang chu, we have to stop it. We have to stop it. Now it is going to be 2022. We have to stop it, ka ti hi. Election kiti chu people's right het ngai e. Voting right het ngai e. Candidate ho in constituency a, for example, Saikot constituency hi tutu a about 55 voters ahi. After revision in September, it can cross 65 also. Hichi population, hichi electorate hi zat chu a pawt a lunghawl ngai chu. Awareness pek ngai chu. Convince ngai chu. Without their participation, I don't want to be, you know, a public representative. Public representative kiti chu meithai chak a genthei, aw zosia zong, member of the society chu. Amahon zong, ipi ziak a chu, why they should vote me? Na, a sia leh pha hetna ua chu, kei chu i deihna ding uh ka ki convince ngai chu. Hiziak a chu, 200 villages plus tu in keimah personally a visit ka bawl ahi tai. Hausa toh ka kimu tou in, hausa toh ka kichibai in, khuchak a genthei ho toh ka kichibai in, tehse ho ka houlimpih in, a problem ho share ka bawl khawm, interaction ka bawl in, hausa khawm a kin ka sei chu. Eiho i gam uh, ei mite i gam uh hi, hausa ho gam ahi, your land. Tua hi society ua, ei mite hi, i gam uh huh ding a hi koi i ngen si diu ham? Tua chu hausa front line a hong ding uh lang, vak bawl khawm uh te. A chih chu i gam uh hi, we are in threatening situation in ta. Ya, so 2022 election, it's not a normal election. In the history of Manipur, ei mite a ding a chu 2022 election hi deciding moment ding ahi ziak a chu. Hausa ho na ho front line a na ding a. Tekahna chu, i gam uh huh ding ka nop ziak a chu election ka teh chu. This is the first point why I have taken a decision. Ahihleh hausa gam huh ding a chu decision ka la ahihleh, then automatically hausa ka dinpih ti nei chu. Heu hai ka ti chu, tua zong we have many chief association. Hausa ho zong chief association nih leh thum om ua, tua chu criticize kibawl tou, kikit tou tou na. Let's stop all this. We have common threat. Ding khawm uh te, hausa front line a ding uh ve. Pan la khawm uh te ka ti hi. Ya chu tu chung a hin, like I said, 200, more than 200 villages hi ka chuan ta. Example a sei ding a chu, Dampi area. Dampi area hi election a, electoral politics a sei ding a chu, they have very few vote. Vote tam neilou chu. In the last 30, 40 years, how come they are so much neglected ka ti chu. Ahihleh election ka bawl bawl, election na ding a decision ka la la. First, I have visited the minority areas. Minority areas zosia bawn a visit ka bawl a. Amaho in a sei ho, a lasitna ho, numei chapang ho, tehse ho in MLA om vang a na, they don't feel that there is MLA. They don't feel that MLA will do something for them na. Ti chu kinepna chu om talou chu. Tua chu, we have to restore their trust. We have to restore their faith in the public representative system. Hichi chu hi in, tua hi Indian democracy hi in. Democracy toh kituak a i chih phah nawn hi tai ka ti chu. Ya chu, koi zosia hi a ban a ban a. In the history of Saikot, I will break the record. Khua khat na inn nih mah chang, inn thum mah chang om nei zong leh, I will visit all the villages. Chih hi keima commitment ahi. Tu in 200 plus khua visit ka bawl ta in, Pathian lungsim in hausa ho in zong hethiam uvin. Kin, amahou, kin ka chiana zosia ka sei chu, vote nei pe uvin ka ti lou chu. Please vote me ka ti lou chu. We have to realize our situation. I khahdoh pha nawn ahi tai. I dinmun uh hi hitabang ahi tai. Landslide, mass landslide is going to happen. Khangdawh uvin ka ta. Ka campaign chu traditional campaign pa hi ka chihpih poi na. Ken ka chihpih chu mass awareness. Mipi aware ka bawl, hausa aware ka bawl. Amah an hiat thiam ting leh, a value pa chu ka kamsang, ka hahna puna, ka kam a hong pawt doh. Value pa chu het thiam phat leh, automatically they will go for me. This is also ka chi. I never told them, "Please vote me," but I told them, tu chunga hin, 2022 a hi, i dinmun uh, ei mite dinmun hi het thiam ua. A masapen in ka gari ka tawl leh, lawi leh gualte haw in, "George, where are you going?" Hoih a chi rin na hin tin, "Election ka bawl ding tai. Chilang a mi khat ka kimu di de he," ka ti leh, "Kei zong ka hong de he, let me also join you," ti. Then, ta chu addition na, mi hong kibe, hong kibe. All my workers are all the committed member in the society. Ka ti nuam e. Tu in zong, Pathian lungsim in mi a kibe, a kibe zing in. Tu hin, Shining Saikot team ka om uvin, chuleh Thinghang Lawm group ka om uvin, Vote for Change group ka om uvin, chuleh Tanglung Gangpi Mall a committee ka om uvin, chuleh prayer cell zong in the next 2 to 3 days a set up ka bawl di ahi ta in. Tu chunga hi traditional electoral system, money's power, gun culture, chuleh a dehsetna phung leh chang a vote bawl pau hi. We have to stop it ka ti, ken ka worker ho khong a ka sei. Phung leh chang thu koiman na sei thei lou ding uh. Election, na intending candidate pau hi, election tet ding a decision ka lah ni a chu, Pakai Pathian kawm a ka tau ahi. Ka tau a decision ka lah a chu, number one, public representative ding a decision ka lah ahi ta leh, ka phung leh ka chang ka kihei mil ding ahi tai. Public representative, public representative ka hi chu. I'm on behalf of the public. I'm on behalf of the Hmar. I'm on behalf of the Paite. I'm on behalf of the Hmar. I'm on behalf of all the minority. Then I'm no more ka phung um ta lou ka chu la. Huaiziak chu tu chunga chu keima, keihaw, keihaw phung kiti thucheng toh in ka kibawl tan a decision ka la hi. Tu chunga en phung in election bawl bawl te ta, ka worker ho kawm a ka sei. Number one. Number two, candidate i kitetpi ho, opponent ho, koiman i sei sit thei lou ding uh ahi. Kawlgam a chu mainland India chu, electoral tactics, device number one, opponent ho sei sit ding na, argue bawl ding, criticize bawl ding chi zing chu. Tuni ho Christian te hi ve. Chuleh thinghang mite chu, standard pau chu. Hichi chu hi thei nai lou ahi a chu. We have to equally treat other candidate as our candidate. We should not be against anyone. Stakeholder of the society. We have to respect them. Equality maintain bawl ding chuleh, i right kihet ding ahi chi, chi limitation chu nei uh ngai ka ti. Tu chunga hi for the first time, election kei leh kei lou chu issue chu ngai kai na. But election, nang pi siam ta ngai thiu leh, campaign bawl a kipat ngai ta chu. We have to be the exemplary. Example set ngai chu. Thingnawi mi ho kawm a chi a, a lung uh hawl, ahilou leh phung level a chi a vote hawl kiti pa chu. Maybe at this point of time, that might be relevant. But if we are looking for change, we have to sacrifice ourselves. And we might be willing to do, but we should, you know, try not doing that. Ti ka ti hi. Huaiziak chu tu chunga hi, keima physically a hi, 300 villages, about 300 villages um chu Saikot a hi. A bawn a chu chu kai ding, hausa hausa kimupi ding. Then, khu chaga ho zong si, chaga gan thei ho zong, elbai ho zong, they have votes. Te sung zong vote nei chu la. Kiang ba zong vote nei chu la. Nu thoi nu zong vote nei chu la. Ka subi nu zong vote nei chu la. A vote chu ka kihawl ngai chu la. A lunglei ngai chu la ka chunga chu. Ka idea dei ngai chu la. Public representative khat hihna chu public na ka toh ding a hileh, a public lah a chu ka sut nu yang chu one of the member of the public, one of the member of the society chu la, ka respect ngai chu la. Hichi chu tu chunga ka chihpih. Hichi a chu candidate dangdang hon zong, let them see that the right electoral politics is starting in Saikot constituency ti hi tu chunga lesson ka piak nuam. Tuna, i maban hong di na chih bangin a, i ching dia, i ching dia hi gen theilou hi lele, ching bang hi le chin, hiai bang hi masa dia poimoh hi na chih maw. Huai bang kha na lungsim om din ka gingta a. Saikot mipite a dia tel ching te ngeingei le chu hiai sem masa di kei na chih. As a public representative hihna chu, Pathian lungsim a i lawhing ua hileh. Number one, I'm a representative of the Saikot constituency. Number two, I'm a representative of all the Amis. Ni hi chu, representative of Saikot, representative of Ami zosia. Na, ahi hi. That chu as a person, as a representative of Saikot constituency. Saikot constituency hi, since the last 30, 40 years, only few person, let's say 20 to 30 people. Amahou pou chu kisem sem ding, kisem sem ding, kisem sem ding. What about the rest of the people? Chaga gan thei ho, hahsa ho, thinghang laka um ho, ham theilou, pau theilou, thuneilou, officer hilou, incheng lou, hahsa gan thei ho hi, last 30, 40 years a kana kidon lou ta chu. Hichi hi chu, where is our democracy? Where is our Christianity? Where is our value of humanity? Chu question ka doh nuam hi tuni a. Hichi a chu Saikot constituency a hi development chu hi la om sa hi. Development om sa chu hop doh a, tu chunga hi numei ho leh youth ho, Pathian lungsiatna i kei doh ua hileh. First, youth ho mohpuakna a, Saikot constituency sunga hi PPP infrastructure, a dangdang ho development ipi vah nam ti survey ka bawl sa ding a. I will set up a committee composed of youth and women's group, and they will see what needs to be done. Huailai area chu neglected hiam, huailai area chu for the last many years alienated hiam, neglected hiam ti, we will find out. And hichi dungzui a chu we will make a road plan. Hita chu i bawl ding uh. Saikot constituency hi, I will tell you one thing. Vannuai leisetna, not only in the context of Manipur, internationally, globally, there is no constituency like Saikot. Saikot constituency i ho, thinghang mite ho, bawn uai kimu hi chu, Hmar, Simte, Mate, Vaiphei, Thadou, Paite, even Komrems. Bawn a i chen khawm nau, only one constituency, that's called Saikot. Saikot constituency a MLA hi ding chu, he must be truly a public representative. Hiai chu Saikot constituency hi, tua i ho society a i buai nau chu, tribe mai buai uh chu, name mai buai uh chu. You're wasting a lot of time. Politics hi i pat thei nailou chu, i pi chen am tel ground ah, home ah i chai nailou chu. A collection of Aimi ho chu, na. We are one, we are united hi kei ngou leh. The second stage is politics hi chu. And the ground work pa chu, home work i chai nailou chu. Sialmat chunglam, sialmat sahlam kiti nalai chu. Let's first do our homework, let's finish this job. And let's go to the second stage. Ka ti chu. Hiai chu Saikot hi public representative, Saikot na public representative ding pa hi, a man harbinger of peace hi ngai chu. Equal development ngai, equal distribution ngai, minority ho. Tua minority area la a ka sei ta chu leh na. I start with the minority area. And what they told me was, you know, very surprising. Saikot constituency, Thadou te constituency mah ti uh chu. Sei di ka theilou chu. And then, Thadou area ka hong leh, development hong chuam lou chu. Hiai chu equal distribution ngai a, chuleh holistically a, a cheng kawm zosia chu balance pe tuh ngai chu, without any bias, neutrality khat maintain bawl a na. Hiai chu Saikot constituency a hi Pathian lungsiatna tu chunga i kai lou ua leh. Number one a, like I said, I will set up a committee consisting of youths and women's group. We will see where is need, what need to be done. And hichi zou leh chun, A masa in kibawl ta bang hita lou ding. Youth ho leh women ho lamkaihna, Saikot constituency a development bawl ding. Khua a lampi umlou, Saikot na road problem ding a ding chu. Water supply system umlou chu. Chuleh 200 village kan visit na hi, only about 20% a hi government property kimu chu. In the rest of 90 percentage of villages, no government property kimu lou chu. Then where is development? Where is equality? Hichi um ahi in na. Hiai a chu a nihna ka sei nuam chu tu chung a Pathian lungsim a i kai lou ua hileh, a nihna as a representative of ei mi nampi representative ka hihna chu. Tua ei mite refugee, foreigner i ti ho, organization ho hi, I will fight, I will bend, I will do whatever I can, bend ka bawl ding. Chuleh, suspension operation hi, political dialogue hi with the government of Manipur and with the other agency pa hi. Hichi hi, i ho ding a chu, kipaumtak thil ahi na. Political dialogue in nei thei. A masa in meithal chawi uvin, sepai ho kap in government lou uvin na. Then we are progressing to political dialogue. This is progressive. Machal na hi. Hiai chu suspension operation i lau hi, I think I appreciated it so much. Ahinla ka sei nuam chu, public representative koi Manipur a assembly a suspension of operation lawhlinna ding a koi kamchang khat sei kha om ta. I will for the first time speak in support of the suspension operation. Political dialogue pa hi kamchang a lawhlin ngai chu. A chuti lou a hileh central government and the state government hin a dihlou a instrument a man guh ta chu, SoO hi. I ho suppress bawlna ding na, a man guh nou ya. Then it's trying to be diverted now. So we have to understand this. It's a point here, no, ngai chu. It should not be diverted. Tua chu political dialogue pa hi, we demand certain political objective. And it must be fulfilled. Hichi hi central a press bawl ngai. State na zong hichi chu channel khat na press bawl ngai. Hichi zong hi fight ka bawl ding ahi chu sei nuam. Tua nung gen, leh, UG kha tamtak om a, SoO nuai a UG tampi om suk a maw. Huaite bang kha politician khenkhat in support base a na nei thei uh maw. Huai dan in nang i support base tuam huai dan nei sawm. No, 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 no. Answer is negative. Oh, huai lou in hiai Shining Saikot na chi a maw. Hiai bang leng gen nei mahmah ding ka. Shining i chih kha, koi a bang a shining pen kha bang lam pang na tupna hi leh, bangchibang a hong kitang khe dia na lam ta. Saikot constituency chu, it's already dark. It's already dark. Now, randomly mi khat ka dong tong o. You go and ask somebody randomly. Saikot constituency chu, no. Sitting MLA pa ka sei, ka dan na hilou pi chu ong. We don't believe in MLA system. We don't believe in representative system. Kihon i ma tahsanna ka nei ta pua, no development a ti di uh chu. Tua ka na in, let's talk about Saikot, not Saikot constituency, but Saikot village. Saikot village a khu, Khuga Dam, Khuga River. Khuga River khu a pute houin kisilna leh dawnna nei uh chu Khuga River khu. Leh a tute in kisilna leh nehna a dawn uh chu. Now, even in 2021, no water supply system in Saikot. Tua engineer ho zong, very bright student ho zong, i chate ho future hoih taktak ding a i gel ho, Saikot a cheng ho, they are still dependent on this Khuga River. Water supply system chu i chana ha ham. Forest tua Khuga River panga thingphung ho zong khu, tu recently in mining na, mining project khat a bawl chih ua ta Khuga River ho polluted ta chu. Chuleh, all India a, in terms of ratio, Saikot village hi the largest defense personnel umna hi chu. Then why there is no welfare scheme for the defense personnel? Ti thei hi chu. Ahihleh Dampi area zaw ang kan sei kha. Mobile network zong kim um lou chu. Ahihleh thinglhang hi chu, Dampi chu. Ahihvang a deforestation ziak a chu water supply system zong um lou chu. Tui zong Tung lou chu. Hou tabang hahsa ta ta in hou zong chu ga kisai leh. Kei zong mi genthei ka hi na. Kei in tabang ngan chu. Then I asked them, "When was your village established?" Na khua chu chia kiphut ham ka ti leh. Surprise! Ka pen masang ngan chu a khua chu. No community hall, nothing. Hichi chu, hichi a chu tu chung a hi. I believe in possibility. Impossible is only found in the dictionary of the fool. I believe in possibility. Saikot hi, it will shine. I believe in this possibility. We don't need 30 years to make Saikot a shining constituency. I will need only 5 years. Kum 5 sunga Saikot constituency hi Manipur a valley area vang na, ka sei ngam poi. Hill area zosia a, Saikot, la a Saikot constituency hi most developed constituency, Pathian lungsiatna i kai toh bai 5 years sunga ka suah ding ahi. Ti ka commitment khat ahi. Kei mahmah e, kei na tum bang a nong lohchin toh kha, a deihhuai mahmah mipite adin maw. Huai lou in a, nang tua election na, maban a hong tuh sawm na in a party bang leng kigen kha thei om tham maw, huaiziak a nang, tua tua Heilong party toh, candidate kha pang dek ka hi na chi om, party zop sawm na ni, huai chia nang hon zawn khong om kha, party. Honestly speaking, party a hi, I'm not busy with party. I'm busy with the people. Public ho hi a lung kihawl ding, public toh din khawm ding, public support kihawl ding, public in din pi ding leh. I don't need political, I have no problem in political party. The political party ho chu a kidei chu hi leh, i ho a thi ding political party khat om leh kidei hi na. Tua chu, national party a i din ua hi leh, i ho nam interest chu kisei thei lou chu. Kisei thei zong leh, there is a certain limitation om ahi chu. Chuleh government in zong, i ho nampi chu neglect a bawl a hi leh, pressure bawl na thei ding a chu, i ho a ti ding, our own political party khat chu ngaicha hi chu. Hiai a chu 2017 a chu, Kuki National Congress kiti khat keimah convener hi na in, Pu Benjamin, Pu Doctor Lamtinthang, Pu Mark Haokip, ho toh ka na bawl uh. And unfortunately, a Kuki Inpi ho chun accept a bawl ta lou chu. Please recognize our political party. This is for our future, a kiti vang a chu na. A accept ta lou phat ua chu pending a om chu. Then now I realize, i ho mi na buai te hi tin na. Hiai a chu, political party hong ti chiang leh chun, it's like a company salesman coming to your house. Please buy our product. Please get our product. Kiti tabang chu. Thil dang kibang lou chu. Vote mun ding chu political party chu na. Hiai a chu a zaw a ka sei chu. We have to first do our homework. We have to be one. We have to be united. Then only political party can be formed. Tekahna in tu in, for example, Zomi political party ti ta uh te. Hoilai ham Zomi political party min a vote in mu na diu chu. Saitual a mu lou diu chu. Saikot a mu lou diu chu. Himhim a mu lou diu chu. Kuki political party ti ta uh te ka ti. Churachandpur town a mu lou diu chu. Hiai a chu we homework bawl nai lou chu. Politics i bawl ding i bawl vang ua chu na. A stage i phah nai lou chu. We are interested in nam politics, but we are not in the field. Ka ti nuam e. Hiai a chu jack of all trade, master to none ti bang. Sita bang khat a chu in ten na. Stage a stage om ahi bawk e. Hiai a chu a masa in unity hi phot hen na. Common understanding khat nei uh te. Collective responsibility la khawm thei uh te. Chu chu phat leh in political party nei thei ding uh hi. MNF, Mizo National Front. Tua hi ka sei nuam khat chu public tamtak in deih pawl ten na. Manipur lai ho i kinuaisiah dan uh. We are not second class citizen. We are not even third class citizen. We are fourth class citizen in Manipur. Now go to Imphal. Imphal a chin lang office ham, hotel ham khat. Ahilou leh, hoilai establishment ham khat a chun. I bung a nang kai ding la i no. Koi a na hong ham tu. Ai Churachandpur i la kun ni. Ti leh chun na. Na chet dan zat chom de chu. Hichi chu Evidence hi chu a fourth class citizen i nau chu. Ancestral land a kisai lai a chu. Na. Sorkar in mai dia ti lou kei chu la. A chaina government thu thu a Raising Day ti chu la na. Raising Day zong chu. Koi lai a kithian su ham. Bungalow sung a pan a video a thian su chu. After few months from there, Kanglatongbi a Nepali hoi, Bahadur, one of their heroes, na, statue a sim ua, Manipur CM pa with full honors, a mun a sia a hon chu. See, the fourth class citizen. Hichi chu chu i dun lou chu. Hichi a chu political party tiu zong le hen, ground work, home work kichai lou, zi work kibawl thei lou. Hichi a chu nam ka ngai i ti vang a chu national party ho kihawl ngai om ta chu. Independent or national party a din ngai ta chu. An independent tiu te, we need political backing, political backing om lou chu. Intending candidate a thah ho, new face ke ho ta mi vai cha ki chu na. Without some political party support na chu ki hing zou lou chu. Le national party a chu, tua solution um san chu, i ho ti the political party chu om zou lou a le. Then I have to seek party ticket from national party. National party a ticket chu ka mu a le. Example ka ti hi na. I have to be ka hangsan ngai, ka party manifesto um zong le, ka nampi huhna ding a chu, national ideology le, agenda le, manifesto ho, ka a chu space ka hawl a, nampi ka dinpih teitei ngai chu. Mi hangsan hi ngai chu. This is option khat i nei, ei vang a chu that's a difficulty khat a mi ka ti thu hi na. A chu ho party khat vang chu um le hoi hi. Tua, Nagaland ho khun Manipur a Naga hoi kha cha Naga chu. The relation is not very good. Ei vang a chu Manipur a Naga ho hin, Nagaland a NPF chu a pawh lut nou chu Manipur a. A pawh lut nou a, NPF min a election a kep a. You see, the last election, they have won a four seat in NPF. BJP government zong amaho chu a hing hi chu na. Tu chu nga MDC zong hi postpone kibawl hi han lang le. Majority NPF hi di chu. Now see, 2022 election zong NPF a hi more than four candidate an kai lou chu. Hichi method, hichi model a chu i hon zong. I ho, Manipur a unaute chu, home work chai nai lou, ground work chai nai lou i hi le na. Look Mizoram, look South kiti policy khat kin ka chi ti khat um chu. Tua hi, Meitei hon i nuaisiah ta uh chu. We are divided. You go to Delhi as a Zomi. I go to Delhi as a Kuki. They go to Delhi as a Thadou. The other go to Delhi as Hmar. We are divided. Divided mi ho chu naturally koimah chan respect a bawl lou chu. Hichi ziak a chu tua hi kei political philosophy khat chu we need Mizoram backing. Mizoram in i dinpih lou ua hi le na. Tu in i ho united hi zong le hen. It will take a lot of time for the other committee dang hon in zan a diu. Pha lut na lai di chu. Hichi ka sei ziak a chu Mizoram ho toh tu chung election a ding khawm ka ti na i poi na. Ka opinion ka share thu bo hi. Hichi tabang a chu lai, Nagaland ho model method chu i pawh ua, Mizoram a MNF chu Manipur a i pawh lou ua hi le. Amaho relation sang a Mizoram ho relation chu hoih zaw lai chu. I pui behseh pha nou le Mizoram zong kikum na lai chu ta hi. Press statement an bawl lou, PPM an bawl lou. Hi na lai hi chu. Hia chu MNF chu i pawh lou ua, ahilou le MZP i pawh lou ua, ahi le. We have political relation with the Mizoram. Na, chule, hichi chu starting hi chu, then our cultural relation, our traditional relation will be more stronger. It will be growing, growing like big tree na, ka ti lou ni. And like hichi chu public in analyze bawl lou te ka ti thu e. Tua chu MNF a ka din ding, chule Mizo ho chu declare kibawl ta ka ti na hi poi na, ka academic di idea chu share ka bawl thu ahi. Tua bang chu, we badly need political party. I ho a ti ding political party khat om lou ua, le bang buai ding. Tunai cha in Kuki People's Alliance kiti khat a bawl ve ti thu ka za in na. I chana objective om ham, Chuleh a scope i ti ham, hitabang ham ti vang chu kei zong, I'm not informed, ka he chian pon. Hichi chu, let's see and watch. Huai lou in a i gam sung i et chiang in a election chiang a kha, a tangpi a right to vote i chih kha, michiin i nei e chu maw, i right in chin, i vote khia di kha i mohpuak hi. Huaiziak a huai i dikna, i rights pen kha suhsak a ki om kha sek a khen chia maw. I bangchi chi hiam kha, i huai kha nelhsia om sek, hiai toh kisai in a bangchi in a panlak na sawm a. Right to vote kiti hi Pathian in recognize a bawl chu, in my opinion. Mihem khat hong pian a hileh, ama own will. Ama own will pa hi, Pathian in bawl hi chu. Pathian in mihem khat chu, a conscience a sia leh pha hetna a, deih thei leh deihmoh thei neisah hi chu. That individual in the society chun, a zak ngai chu. I have to do this. I should not do this kiti mihem khat in ama logical thinking pa will, ama human will pa chu na, a man thei ngai chu. Tua chu election a zong chu, hichi candidate ka deih, hichi candidate ka deih poi, tina decision lakna thei chu, mihem khat in a pian a pan a neisa a hong pian chu. Human society i hon in abuse i bawl lou chu. Pathian nuam nai sai lou di chu i cha e. Mi khat in vote a deihdeih a hah theilou lai sia i gam sung a van a blessing om lou di chu. There should not be blessing, I promise. Pathian taitawmna hi chu mi khat vote kihahsak theilou di chu. Ahihleh, i ho armed group saw hi, i ho a ding a sei ding a chu, i ho nampi a ding a i kineppi pen uh hi a na. I'm very proud of them. Amahon zong su a la in, political talk sawng a nei pen. We are very proud. And we are praying. Kitau zong kitau hi chu. Let this political dialogue be successful. Let our leader be blessed by God. Kitau tau zong hi chu. And hichi political dialogue zong hi within the framework of Indian Constitution hi chu. Now, the question is what the Indian Constitution says. Indian Constitution chun every single individual who is a citizen of India have either suffrage. Voting right a nei a ti chu. And when it comes to our area, i ho area hong hi teng leh, i abuse i bawl lou chu, contrasting hi chu. Indian Constitution, i ho in ka zui i ti ua na. I langa Indian Constitution in a ti mahmah, voting right party hon abuse i bawl ua leh, diklou hi chu. As a political entity, Indian mi khat hihna chu na. I ho leh ho chu, i ha, a diklou a, dinmun a i din ua, i ua, i kihetmoh sak ti di dan chu. Secondly, ka sei nuam chu, spiritually a zong na. Pathian in, mihem khat chun right khat, voting rights khat a nei ding ahi ti pa zong chu, i sukeh ve ka ti hi. Hiai chu, hichi hi, sumang taute ti ua leh. A deihsehna 2022 a hin i kipat nawn a hi chu. We have to start all over. Time is still, we still have time. A deihsehna zaw ka sei mah bang a, 2022 election hi very, very, very serious hi chu. You cannot make a slight mistake in 2022 election. Hichi ka sei ziak chu MLA lui ho ka sei sek lou in na. Amau cha te ta ven. Assembly a zong thu seina ding energy a nei ta pawh in na. Chuleh a brain uh zong chu mi a hemphat lak hoih ta lou chu. Memory zong hoih ta lou chu. Hiai chu youth ho, khangthak ho, chance i pe ta uhen. Normal lai hileh a khoh poi na. Development politics hileh tua a lui ho koimah khial ngai lou pi chu. Tua chu mi toh kidin teu ngai chu. We have to speak out boldly. Chuleh, constituency khat sipna ding a zong chu government scheme mah chang a, government development fund mah chang a i zaw tak lou di uh chu. Outside source zong lah ngai chu, NGO sip ngai chu. Israel a kon a funding lah ngai chu. Israel te zong chu, te ho man si kai ve, they are one of the lost tribe i ti uh chu. Then let them help us. Let them construct our road. Let them do one park for our legendary hero ka ti chu. Chu tabang new avenue na, innovative ideas nei thei khangthak ho hi kihan lou a. Government sum mah chang a kinep lou leh tai ka ti chu. Government sum chu om sa chu. Plus, other revenue zong ho lou ngai ka ti chu. Hiai chu, tua, 2022 hi critical and crucial election hi ziak chu, ken ka sei nuam a, hausa ho, thingnawi ho leh civil society organization ho zong na, enough is enough. A lung uh la seng bei khat, second thought hilou, third thought nei uh hen. Tu chu mah bang hi, khangthah ho, nang muh theih mawngmawng ho, chance pe ta uh te ti pa hi, khangthah ho chance pe uh, kiti bou hi. Tua MLA a lui ho hi, i kinuisiat poi na. A situation dungzui chun management bawl leh kiti thu ahi. Hichi hi, chuleh, voting rights kiti pa hi, I think it's God given. Manipur singtang mite'n a democratic taka kivaihawmna i neih uh ADC toh kisai bang maw, a ngaihkhawk huai mahmah power toh kisai bang a kha, power exercise zou lou ahi chih khong kha, mipi tamzaw in a, a kigen sek ahi a maw. Hiai toh kisai kha nang muhdan in a, MLA bang hong ching lechin maw, hiai ADC toh kisai, bangchi'n a panlakpih non sawm dia? ADC hi Autonomous District Council na. Tuin, you go to Churachandpur ADC office. A word ADC kha khia lou ta chu. Hita chu slow but surely, eiho legislative measure hi leh a ding a ho hi, themkhat khat hi slightly change a bawl uh hi. Hi Indian Constitution, Sixth Schedule na a, pa kho Manipur ah zong lut hen kiti hi. We are demanding. For the last so many years, we have demanded, please implement Sixth Schedule in Manipur as well. Kiti hi chu o. Ahihleh, why it's not implemented so far? Number one, hill leh valley divide ziak ahi. Apprehension na. Sixth Schedule autonomy hi, hill area kipe hen lang hileh, they will not be satisfied. They will demand more higher autonomy ti hi chu. Sense of apprehension khat a nei uvin. Hichi chu hi a hileh chun, certainly, amau chu lunggel khat a nei uve tina hi chu. Meitei te chun na. Sixth Schedule hi hill area a i lutsak ua hileh, Sixth Schedule bana hi state or ipi ham higher autonomy, political autonomy khat chu an thum ding ahi ti apprehension khat a nei uh chu. Hichi hi one point ahi. And secondly, a nihna sei ding a chu, ta mei, eiho counterpart Naga ho hi lunglut behseh lou chu hill area. They are divided. Ahi sam ho hi Government of India toh, they have political talk so far, 70 rounds talk lang a nei uh hi ta in na. Sam hon kinepna tamtak a nei uh chu. Sixth Schedule ho maimai chu i mai ta poi ho hi, Sixth Schedule chu i pom ua hileh, then our talk with the Government of India chu i macha hilou ding ahi, a ti ua, amau sunga divided ahi ziak ua chu. Now, the ball is in eimi langa om hi chu. Eimi ho in i chana pressure i pe zou uam, i chana Sixth Schedule autonomy hi sunga, eiho area i lut, Manipur hill area i lutsak di uam ti hi initiative hi eiho langin i lah teitei ding ua om ahi chu. Hichi a chu tu chana hi, MLA ho, minister ho, koi ham Sixth Schedule implement bawlna dinga hangsan tah a panla. House ho koi ham Sixth Schedule implement bawlna dinga panla. We are not doing anything, and we are just talking about the Sixth Schedule. We want Sixth Schedule, we want Sixth Schedule. Who will give us? Who will give us? Even the central government in zong, Sixth Schedule be implemented in Manipur, a ti sa hi chu. Ahivanga Manipur a chu apprehension om ziak a chu na. They're not implementing it. Eiho, a thinglhang mite chu kilungtuah lou chu la. Ka sei ma banga chu counterpart i sopi uh Naga lang ho chun, they are not interested. Sixth Schedule chu lut mangmang hen ti leh hon, we have to bell the cat, we have to take the initiative, ka ti nuam in. Chuleh tua hi, what happened? Territorial Council i ti kit ta uh chu. Territorial Council chu, I think it's good. I support it wholeheartedly. I vet diu hita chu ta chu. Si Territorial Council chu Sixth Schedule model a chi di ham ahihlouhleh ipi tabang political autonomy hi di ham na. Ti chu we have to see and watch. But hichi su level a political talks i nei pau hi a lawlhin teitei ngai hi. Cha lawlhinna dinga chu we need some people in the government. Hangsan tah a central a pressure pe thei ding, assembly a velvel a pohdoh ngai chu. Party meeting a pohdoh ngai chu. Politician ho kawm a lobby bawl ngai chu. MLA committed, dedicated phabep khat i nei ua hileh, house ho zong i nung hon thup di chu. I thingnuai ho zong chu i kithupi uh ngai chu la. We have to help them. We don't need to criticize them on all grounds. We have to support them. But who will support them when we don't have the MLA? MLA mi hangsan, i thingnuai mi ho support ngam om tak a chu, i thingnuai mi ho koi kineppi di uh? I ma zosia chu tulai a chu diplomacy ngai chu la, backing ngai chu la. Koiham khat in lampi sihpih ngai chu la. Koiham khat in line a lah ngai chu la. Koiham khat in pressure a pih ngai chu la. Hichi a chu, we need representative in the state as well as in the Lok Sabha, Rajya Sabha, who can support our political talks. Ka ti hi, hiai a chu Pathian lungsiatna tu chung a hi i din doh ua hileh, i tin ama zong leh, kei interest hi pi ham ta leh nam issue hi chu. First priority chu. Second development hi chu. Hiai a chu political dialogue lohlinna ding a hi central state na pressure ka bawl ding, lobby ka bawl ding, a khoh zong leh committee ka siam ding na. Pan phatah ka lah ding ahi ti chu, loi leh gol ho toh ka kihoulimna ua ka sei zing sa hi in. Then tua vat chu hileh, give me the authority. Give me the authority. Without authority, I can't do anything. Let me have the authority. Let me help them. Authority chu nei pe ven lang kithupi ing ka te, i thingnuai mi ho ka ti hi chu. Ti chu ka sei nuam. I tham in chin den a i kihoulim masakna lam a non gen kha kei, i singtang gam uh patauhuai dinmun a om maw, i hausa gamte kha i kepbit poimoh ahi na chi a maw. Hiai toh kisai a bang a i singtang gamte, i hausa gamte kha midang khut a lut thei di dinmun a maw. Bang a a lauhuaina tan om hia? Very much, very much, very interesting question zong hi in na. Geographically, 90% thinglhang mite'n i luah hi chu. Only 10% hi valley na luah hi chu. Only 10% valley a luah phat ua hi Meitei ho hong khangdawk ta chu. Thinglhang gam zong i hon i luah lou ua hileh, i theilou ding ahi tai. Full independence, sovereignty kiti ho chu in 21st century India a chu unnecessary hita chu. Koi ahi theilou thil hi chu. UNO zing in zong, UNO zong chu hileh thingthing a sei a chu power na neilou pi chu. India in final decision a lah lou a leh theilou hi a. India in, i ho Uttar Pradesh a subdivision khat population zong kiphalou a na. Country full independence ti ho chu tahsan di lou chu. Hichi'n het phat ua chu, ei ho ding a thupi pen, a phachom pen ding, right political demand chu, thinglhang gam hi i luah thei ua hileh ahi ti hi chu. Ahihleh i sopi counterpart na ho chu, Union Government of India toh political talks kum tamtah hin nei, ka sei ta chu la na, 70 rounds lang hin nei chu. Political bia, they have some kind of backing. Ahihleh a ban leh, secondly, they are not divided under the banner of Naga. I ho lang chong hi teng leh hichi chu, we are in the opposite i hi ziak ua chu. Tua hi, thingthing kisei hen lang hileh, i sopi ho Meitei ho chun, i ho lang sa hi na, they are soft to our side, ti di dan hi chu. Hiai a chu tua hi, phat sawtpi a na gel lou chi pi ham ta hileh, Manipur a law and order hi suhlamdang ding. Three bills hi chu. Three bills chu kum tamtah, kum tamtah a gu a na kitong chu outcome a result chu three bills hi chu. Three bills chu, then it becomes a fail na. Failure hita chu. A fail phat na chu tua hi, the spirit of three bills is not dead ka ti nuam hi chu. Hichi bill pa hi a lawhlen ta hi a hi zong leh na. Hichi a three bills a lawhlen a kimu ding ho mahmah chu tua hi mu thouthou da ti uh chu. How? State government manchah ding, forest department manchah da ti uh chu. Hiai a chu tua hi thinglhang gam uh hi bawn a reserve land a koi ding. Development project min a gam uh luah ding. Wildlife, various Forest Act ho a gam uh luah ding. ti om in. Chilang ka ha sei nuam behseh pon na. Hiai nou chu hi zing in. Hi ziak a chu, hichi issue ziak a chu, i khahdoh ngai hi, kiti hi chu, thupi pen a. Tu chunga hi, a kichi neu sai zaw thu kisai a, mipi kikhahdoh sa ahi in, ahinla public forum lah dong a, chu kiha sei nuam lou ahi in, hichi hi hetthiam ua, i thinglhang gam uh hi, phatah a i huh teitei ding uh. A deihsehna hausa hon pan a lah ngai chu. Hausa gam ahi gam uh chu. Huai chu hausa hon front line a ding uvin. Kithu, i nam sung ua khangthah mi hangsan lekha thiam, sacrifice bawl nam ngailu a kivat ta poi. Na tong khawm uh te hausa kiti chu. Hausa voice chu government a represent kibawl hen na. I thingnuai mi ho voice chu government a represent kibawl hen kiti hi chu. With lot of commitment nei ho chu. A lasa a, tekahna kei university a oja kei chu. Ka zi ka cha vahna ding a chu, I have no problem. But gam leh nam a ding a chu in sei ting leh. Kui i ngan si diu ham na. Kei vang chu na thiangthiang a sei a, kuimah ka tahsan lou chu. Keimah mongmong kipedoh ing ka te. Let there be also others in other constituency. Chu sisi hi, like-minded ho sisi hi, pan la khawm uh te kiti in. Recently, two, three days in Doctor Lamtinthang a hong in na. Ka kihou khawm uh. A kisei chu hileh. Your Congress, go. I may be BJP, I may be some NPP or some others. Not an issue. Party chomchom in om uh zong leh na khoh poi. I hua ti ding political party i nei nailou zi uvin na. Ahinla, common in kinuptona khat, agenda khat nei uh te kiti hi chu. Party ah chun kini lou hi te. Party ah chun drama bawl lou te kimuda bang in na. Ahinla, when it comes to land, gam huhna chungchang hi ting leh nang Congress hi'n lang, kei BJP hi'n ka tin NPP hi zong leng. Compromise bawl theilou, common goal, common objective khat in ding khawm uh te kiti chu kisei hi chu. Hichi chu nei ngai hi. Hiai chu tua hi society uh hi i zat i sei vang ua chu, na lui pul in tin na thah hong dawn ta in te kiti khu. It's a proverb. Proverb kiti chu it never fails. A tahtah hi chu. There should be a time. Mi khat chu lengte in lenggam a puh a, a kichai theilou a puh ta bang pa chu Indian democracy, within the scope of Indian democracy ah chun chi lawmlawm chu chi pi pou te na. A mawngmawng a chu, tua hi i future lou hi, immediate future pa hi threatening ahi ta zi chun khangthah ho chance pe uh te. Khangthah ho na hethiam e. Khangthah ho hangsan e. Khangthah ho in central government lunggel a he e. Khangthah ho in state government lunggel a he e na. In khangthah ho chance pe uh te. A chuti lou a i mah thah ding uh hi. Tu in 2022 election hi i bawl khel ua hileh. Trust me. Number one, hausa ho a victim hi masapen di chu. Amaho genthei masapen. Number two, i thingnuai mi ho genthei di chu. Ama khou chu amahon zong ve tau hen na. Risk lau hen, risk i ti leh pe ha. Khulang a koi ham khat lunghawl ding ham ipi ham khat pa chu poimoh zong leh na. Balance la tuh tau hen, kiti pa chu kisei nuam ahi. Tu chunga hi, i gam leh nam uh, thinglhang gam, pu leh pa gam hi huhna dinga khangthah i zat ham khat. Kin campaign ka bawl a hi, Saikot a ding bou a campaign ka bawl lou chu. Saitu a dinga zong, Henglep a dinga zong, Singngat a dinga zong, Churachandpur town a dinga campaign ka bawl tha hi chu. Constituency zosia hin change lhun sah tau te. Change chu tamtah ngai na. Change ti ting leh tu i dinmun uh lunglhai um lou pa hi na. Tu i dinmun uh satisfy um lou pa hi. Power relation ah chun khel lou hi te. Kiti hi chu. Zia chu, zia i sei vang ua chu power system a kisem hi uh hi a na. In politics pau hi. Zia chu i lunglhai na lou ho, our dissatisfaction, differences ho hi change bawl tau te within the scope of power relation ah hin kiti hi a. Zia chu tu chunga hi thingnuai ho zong, public zong, hausa zong, CSO ho zong, second thought hilou, third thought i nei ua na, election hi i gal dot nou ngai chu. Khuti lou ua hileh, tu chung election i bawl khel ua hileh, dan thah thah hong kipudoh ding. Lifetime, a khang a khang a ding a khel thei hong ta lou di na. Tripura hi a nou chu indigenous tribal ho, tua forest reserve land sung themkhat a suk hong va chen sa uh. Rohingya kiti ho, a chi chi na va koiman dei lou na, a dal le leu ta bang. We will become that. Hichi chu nai ta chu. Hichi a chu, hichi situation a hi, chapang ho in, tua tabang ta, tabang a sei va na, gangs ho in. Tua bawl lou chu bawl lou tiu chu na. We have to apply in 2022 election. Tu chunga bawl lou chu bawl lou hong hi dei tai. Ti chu ka sei nawn. Huchi i gam a election om chiang in a, sum neite bang kha a tangpi a ching dan a, a ching disa kikoihna om pahpah maw, huchi ka gam leh nam i tamtak sum neilou ziak candidate ngamlou chih khong kha i paidan om hi maw. Hiai toh kisai bang a, na muhdan huchi nang bang leh, sum khong a na kimuang thou na hia bang a. Sum na nei a hia na ki candidate chih khong ei voi maw, i kidot tangpi. Okay, okay. Ka hetthiam chu. Ka inn ah hong in lang ka inn khong hong ve leh chun na, na het ding ahi. Sum ka nei pui, ihmacha ka nei pui. I society ua sum nei ho in election ka kai thei e. Business bawl ho in election ka kai thei e, tina pa. Hichi culture hi, hichi practice hi change bawl tau te, ti tu change hi chu o. Hichi ka khel nuam hi chu o. Tu chunga hi sum thahahna election kai ding hi leng, vote khat zong ka mu lou ding hi chu o. Tu chunga hi business bawl lou ho, business bawl ho bou election tet thei ding a i vet nou a, contractor bawl ho bou election tet thei ding a i vet nou a hi leh, keiho Doctor Lamtinthang, keiho Loinhui lang a election i ti ka tet ngam diu. A kidei chu ipi ham ta hi leh, kihe hi chu o, society uh hi observe kibawl ding kei hi in na. Last 15 years lang a kipatna chu, eima capacity a chu nam na hong kitong a, thilpha hong kibawl a, lekha hong kizih a, Pathian lungsiat in nampi dinmun, dinpina a eight books ka zih doh ahi tai. Hiai a chu i nampi uh dinmun hi ipi ngaisa hi tam ti kihe hi chu, a bul lang a keiho hon a ka sei chu. As academician khat in zong nampi a ding a chu lekha kisunsun zing hi a. Huai lekha sut ho chu implement hilou leh kan lou chu na. Hiai a chu hichi power politics a chu lut teitei ngai chu. To become a politician with ideology, with some objective chu ngai hi chu. Hiai a chu a last a kigel chu ipi ham ta hi leh, kive kive a, tu chunga vang hi service zong sacrifice bawl a, sum nei hi zong leng sacrifice ka bawl lou a hi leh, nampi hi kawl a kitang lha ding ahi tai ti tabang khat chu kimu phahna chu na. Khangthah a pun ho hi hong kichawm doh hi chu. Sum nei zeh in ihmacha, sum a kinei pui, ihmacha pai a kinei pui. Ahinla, public hi traditionally a chu hichi a Zo a mentality pa chu, only the rich, only the well-to-do kiti ho hi traditionally a chu election kai chom ho bou hi chu. Public in zong hichi mentality hi a nei hi ta chu. Chu change bawl lou hi te kiti a. Hichi a chu mipi zosia hetsakna ding a chu khu zosia chi ngai chu. Khu zosia kichina a chu sum nei nei bou vote na pe lou ding uh. A bawl theithei bou vote na pe lou ding uh. Thingnuai mi toh kiconnect, kisunpi ho bou vote na pe lou ding uh. A ziak chu i nampi uh hi ti ahi tai. Nampi uh hi huh lou leh khoh ahi tai ti pa chu campaign ka ti pa hi, in other words, awareness hi zan na. Chi awareness lang zaw a chu, the second option zaw a chu kichipi hi a. Mipi hi awareness a kipe a hi leh, sum neilou beh in zong Pathian lungsiat in mipi in i tup leh i doi ho chu an hetthiam a hi leh, in dinpi thouthou ding ahi ti chu kitahsan ahi in. Hiai chun ka tahsanna bangin mipi lah a, mass lah a, electoral mass lah a ka lut in, tu in awareness ka pe in hi leh, mi tamtak in Pathian lungsiat in, sa ka thahna ding sum zong an toh doh ven na. Chuleh sum leh pai a hong kithuapi, a bang a inn mun plot zoh lawi, tamtak a hong doh ven. Chuleh worker zong a kibe zing in. Hitabang a chu, pi ha thil chu rightly, a dihtak a chu thil i bawl teng a hi leh, manpower chu vat lou hi chu. Hiai a chu a system pa hi traditionally a in a chipi pau, a dihlou pa chu na. We have to change it. Then the people will stand for you. A dihtak a chu politics i bawl a, election i bawl teng leh, mipi hi over ready hi tau chu. Mipi hin change, change, we need change, we need change, kikhelna ka ngai e, ka ngaicha e ti uh ta chu. Hiai a chu mipi kikhelna ngaicha ho chu, tu chunga i khel di uh hi ti chu ka seipih ngai chu. Kikhelna deih ho hin sum nei nei bou, vote ka pe di ti khat sam lou chu. We need the right person. We need hangsan hong kipedoh ngap. Mi thudih, mi hangsan chu ka deih ve ti uh hi a na. Hichi tabang mi chu a ki um tai. Hi pang khawm uh hite. Sum in vote election bawl pou hite kiti ho chu kiseipi hi. Huai chu tu chunga hin Pathian lungsiat in mi tamtak in an hethiam ta uvin. Awareness poimoh dan chu tu chunga hi kan hetsa hi zong leh confirm ka bawl in. Huai chu tu chunga hi i tin ama zong leh public hin kei i dinpi e tia ka la hi. Pathian ka thangvah e. Tu tan a na muhdan in a maw, campaign toh na gen khua tamtak bang phat a na hihna, bang a amau response dan in a tu maban election a kha chance nei in a ka kimu na chin na ngam diam, bang a nang muhdan maw? I have 90% chance. 90% chance. Tu chung election kei na ding a 90% chance om sai tai ta ka gel hi. A ziak chu mipi hong lunghlei a hileh. Thingnawi mi hong a ngol hilou pi chu la. Constituency te ka na Saikot constituency, Churachandpur constituency, Henglep constituency, koi kai zong leh ei mi chu aw. Hichi a chu i vet diu chu, i pi ham ta hileh. Public lunghleina pa, public in a deih pa chu, Pathian deih ahi ti a gel lou te kiti ahi in na. Huai chu public in tu chunga hi i dinpi a hileh. Thingnawi mi ho zong chu mihem ahi uvin na. Amau emotional ahi uvin. Amau Pathian tahsan ahi uvin. Huai chu amau zong in dinpi teitei ding ahi ti chu ka tahsan ahi in. Tu chunga hi mipi toh ka din khawm ahi in. Huai chu mipi ho ka sei ta chu la na. 300 villages tabang om hia Saikot a. I will not leave even a single village. Hausa zosia ka kimupi ding, hausa zosia ka kihoupi ding, khuachak a zosia ka kimupi ding, every village ka chut ding, a problem zosia inspect ka bawl ding, field inspection ka bawl ding, a bawn a mipi toh ka din khawm ding ahi in. Thingnawi mi ho, CSO ho, hausa ho zong chu mipi representative ahi uvin. Mipi deih chu amau zong an deih ding uh ahi ti ka kinep ziak a chu public toh din khawm hi a masat sah ding ahi ta ka pan. Deni le na gen a, mipi tamtak in kha MLA in a, politician te muanna nei nawnlou ahi uh na chi a maw. A dik le dik mah tham a, MLA kum hiai zah i nei tou ta a, a kigen chu lampi hoih ding, tui nek kiningching ding, electricity hoih ding chihte kha. Huai campaign teng a om ei chu huai. Huai kha kiza gige hi lele. Tu tan a i dinmun mi tengin thei ei chu. Maw, hiai bang dinmun tuak tou hi na, nang ching le chin le, huai kia kikhekna om di chih kha, na gen ngam taktak diam? Change, kikhelna hi kei da ka hallmark ahi na, tu chunga hi. Change ka pohdoh lou, ka pohlut zou lou ding, change polut lou ding a commitment ka nei lou a, election zong ka tet lou ding ahi. Change hi te na mang lou ka polut ding hi. Ka sei ta na zou in. Saikot constituency chu Henglep Singngat tabang zong hilou chu. Semi urban hi chu. Town area hi bou chu. Ni khat na zong Saikot constituency chu a bawn a kichun zou hi chu. Then we don't need 30 years. I need only 5 years to make the most developed constituency in Manipur ka tina lou chu chi chu chu. Ele tu a hi, kho ka chut kiu hilou chu. Hausa ho hetlou, khuachak ho hetlou a zong thinglhang gam tamtak hi ka chut hi chu. For example, Teisiang. Election tet ding ka kipat patna chu Teisiang area lampi ka ga vet chu. Hausa ho zong ka hetsah lou, koimah ka hetsah lou. Lampi condition ka ga ma vet hi chu. Chule Saikot leh Ngultei kikah ka ga vetna zong koimah inform ka bawl lou chu. Candidate khat, intending candidate khat, public representative khat ding chun a gam chu a het a ngai a na. Development deficit chu het a ngai a, a problem chu het a ngai a ta, mi hetlou a visit ka bawl masatna, chu chu a kho khua ka chi chu. Hita chu kibawl ahi in. Hia chu, tua lampi siat ho, i pipi ham ho chu, zah ni sei vang ua chu, accountability leh commitment MLA ho a kon a lhahsam ziak hi ka ti nuam in. Saikot constituency a lampi ho, chule infrastructure development lampang pa hi a omsa hi in, chi hahsa lou beh a polut thei hi ti chu ka sei nuam in. Hi mai maw. I houlimna nuam a tawpna pen ding in a, tua i houlimna te ban ah maw, na gen beh ut om bangbang huan a, a diak in a Saikot mipite kiang bang a, na gen ut bang om leh leh maw, huai te gen thei diam? Saikot constituency mipi kawm a ka sei nuam chu tuni a, Kikhel phat ahi tai. Kikhel ding kiti hi mi tamtah in a kamchang a sei hi zong leh, a taktak a kikhelna dihchat pa hi gamsung va om lou a khoh hi ta in, tu in i gam leh gou zosia uh min lah ding a gu ta in, constituency sung uah development dihtak a lhun phat ahi ta in, huchichun tu chungah hin mipi zosia in ka lunggel, ka value hi na hetthiampih ua, tu chunga hi din khat a i din khawm ua, 2020 and Vision kiti topic a ka nei, 2022 zou a kipatna change i gamsung ua lhung ding kiti ka chihpih pa hi na tahsan uvin lang, chuleh thi leh thi, dam leh dam, gam leh nam a ding a ti a ka kipehdohna thuchiang pa zong hi na tahsan uvin lang, i ti nam a zong leh na kinepna uh leh na tahsanna uh ka suhmil lou beh ding ahi in, tu chungah hin Saikot constituency mipi zosia in chance na pe uvin ta, Pakai Pathian min a ka hong tau ahi, ka kipah e. Tuni a hiai a i heutupa Doctor George T Haokip toh i houlimna uh hiai teng i hun sak ding a, a hon gen a, bangziak a election ding ut a, ahihkeileh bang tupna ziak a i tua lecturer khong ahihna thupi tak apan a huaite koih khia, i gam a politician te hong kipe khia hi chih kha i za a, huaiziakin amah thugente i thei ding a, mipite a ding a nasem ut hiai bang nei i hihman in hamphathuai i sa a, a decision kha a thugente leh thil tuamtuamte apan a nang na decide te hi lel ding a, huaiziakin i gam a hiai bang mi hong piang kithei kha i hamphathuai hi chih lam in la ding a, tuni a i program hiai teng hun sak di, kipak e. Kipak e.